Abahlali bakwisitalato iPresident eSoweto Nsiya Gqeberha bathi baphila ubomi obunzima kuba iminyaka ebenyathela ilindle kwizitalato zale ngingqi. Bathi oku kuchaphazela impilo zabo ingakumbi abantwana kuba baye badlale kweli lindle. Bakwaveze nokuba kuba nzima nokuba iinqwelo zamapolisa zikhawuleze ukufika xa kukho iziganeko zolwaphulo-mthetho kule ngingqi. Uhlala apha ndizalwe from 1992 oko sahlala apha e-Eryeni ndinabantwana babini bonke nabo bazalelwe apha bunobona apha asiyazi bakwenzeka ntoni la tender mhlambe iyayilungise e-Eryeni cause i-sewage pipe zethu I think zincinci for isize yazo andiyazi but ikugqabhuka everyday bubomi bethu obu oko ndazalwa I think ngoku mna ndina 32 years bandizalelwe apha I think abantwana bam bade bababini omnye una 14 omnye una 7 oko sahlala kobomi bunjena apha asiyazi nobepini kabani iqalaphi okanye intoni kabani even icrime inkulu apha cause amapolisa akwazi ugqitha cause istrato zidibene oko xa kukho meetings kuthiwe ba hayi nizawulungiselwa kuzakwenziwa istrato apha which is icrime ininzi ipolisa kwaphela zikwazi ungena apha ngeventure istrato zethu zincinci kakhulu. Omnye umhlali oneminyaka engaphaya kwama-40 ehlala eSoweto Nsi uthi intswelangqesho kule ndawo iqatsele nto leyo nobangela ukuba izinga lolwaphulo-mthetho lithande ukuxhoma kule ndawo. Lo mhlali uthi uninzi lwabahlali kule ndawo luxhomekeke kwizibonelelo zikarhulumente. Apha eSoweto ndifike ngo-1981 ndina 31 ndina 78 ngoku. Isikhalazo sethu apha eSoweto endiyibonayo mna kuziinyonyo kugqobhokile phaa and kumdaka and okunye izindlu zixinene andanoba ndithetha right zixinene izindlu so zixinene nje kunzima oko ndahlala apha kunzima akho nto ndiyifumanayo ndifumana isibonelo abantwana bam oko ndaliwelelelizwe zange kubekho nomnye umntanam ophangelayo ndihleli apha ndisokola nangoku abakafumani umsebenzi. And ke ungayijonga indlu yami apha yakhiwe khona ikhiwe phezu uba kunowa le nto ilapha phezulu ndingonzakala ndingatsha nendlu yeko and nezitrato ke ngoku azikho nokungahoyeki kwethu kunzima njengoba sihleli singabantu abakhulu funeke silale ngomthandazo sivuke ngawo kuba kaloku kurongo phandle apha yeko noba ungenzeka into ububiza amapolisa awufika kudala akafiki ngoku. Okumakhulu abakhona apha kule ngingqi like umasipala ukhabonakala azange ndabona nangelanga elinye into esike ndiyibone sike ndibona amadoda ejikela phezulu ubala imeters nazi laa nto ento zethu ento zombane iibhoksi sezaza kudala iibhoksi oko kwakuthiwa zizawulungiswa zikalungiswa nangoku. Izikolo ziphelile abantwana bethu bafunda kwizikolo ezingenayo nesili abantwana bethu bayagodola abantwana bethu nasesinye silapha kuthiwa yimvisiswano sadilizwa saphela qonda ke ngoku. And then enye into kukho namabala apha like elibalala lapha eFish River kulapho khona abantwana bethu bafela pha kubhaqo bakumntu othile omnye watshiswa pha kwaSheki Milenze thetha ngale Soweto yaqon and kugcwele ke apha ke ngalamakwarakwara apha kule area yethu kugcwele izindlu ziyabhodlozwa yaqon ndithetha inyani ke mna ndime kuKristu andikwazi ukuyithetha into exokayo. Ndingavuya kakhulu urhulumente oyawuphatha akhajonga abantwana bethu bayalamba kukho ezi 350 zikhona ngokuthi kongezwe nge-20 rand 20 rand ayisiyo mali kunzima basokolisa thina bantu bapeya indodla. Ndihlala ndedwa kule ndlu ndihlala ndedwa kurongo bantwana bam. Bizacala makhulu besithi igama lelibala intoni. Eminye yemicelimngeni ejongene nabahlali bale ndawo kungakhelwa izindlu ezisemgangathweni
lokungabi nazo izindlu zangasese ezifanelekileyo. Iqinisiwe lento. Noba ne-10 years 15 years bayazi abahlali balapha. Iba lidama apha. Yabo, ndiphuma ngenantsika apha ngenxa ufuna ndiphumile. Into lezanto phuma. Apha kunjalo ke kunetoilet ayigunquleki igunqulwa ngamapheni. Yabo te. Anandlu. Ayilungiswa le area. Kulungiswa ezinye area ngapha ya. Lezange yalungiswa yafakwa nje le pavement. Noma ungadibana nomuntu othi uhlala laphi eSoweto akho umuntu namdla oza kule ndawo sihlala kuyo because ile ndawo nje imdaka yabamdaka okoko yabamdaka le ndawo kudala yabamdaka futhi akho nto ibonakalayo nezindlu zethu zonke zixinene yabona le indlu nalena nangapha ya iyadi azikho asina property asina ziyadi buwenza umsebenzi funeka ucele next door asikwazi ukwenza into iphangaleleyo akho mhlaba uphangaleleyo sinawo apha. Abo bahlali bamemelela umasipala ngenelele ngokukhawuleza kule meko baphila phantsi kwayo eSoweto ONC. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njomi, eGqeberha.